Guys, sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-na, ia angni gue ge·giparang dal·dalbaengjok mesokatengamo. Baitaba sal video upload ka·jaaniko da·alsamo, da·alsa video-ko niktaina man·enga. Video ka·taina man·enga, dakemina na·simang video-ko bon·e nibone. Dakemina de ian video ong·ode ong·gen. Sengka Bratko MLA chakatjachina biko mijao nomination file ka·na skang biko dagranganamo, beng·ana. De paisa nang·na bang·e on·gen, paisa nanganode, kam nanganode, nang·na kamko bon·aigen, inemina. Biko dagrangemina ka·mikkenatana, na·a chakatna bineming, dakeminade bia agananiko dakangenga. Na·simang knae ra·angna gita man·gen. Dontongna sika ong·ode angade man·aigen nokming. Mija anga knalni gita nomination ka·gen ine mingna da·al attamni gita anga tikse nomination-na lekka tarienga. Uno miting angnade kosakoni phone sokbaa. Hello, Sengkra. Na·a mai dakenga da·o, na·a mai ong·enga, ine sing·ata. Na·a dontongbojok, na·a chakatnabejok, na·a drop ka·bojok, na·a kam dal·ako nangama, ma tangkako nangama, chinga da·on nang·cha madamko rime i·anggen, ine dal·gipa party-ni manderang angko domki on·eta. Indiba anga dike aganchaka, anga tangka bang·akoba nangja, angna kam dal·akoba nangja, indiba anga jatna a·songna kam ka·naha nanga, ine anga phone off ka·e donata. Kakketgipa jatna a·songna kam ka·nagipa. Da·ningmo dakgiparangni gisiksa. Da·o bini chanchia gita candidate man·oba MLA man·genchim ong·oba, man·oba ade an·tangde namna susu jatna a·songna kakket kam ka·susu nikade an·tangdemo Sengkra Bratni kamrangkode da·ning chadambe ong·genchim ong·oba mingchipa gnang chanchi nikangade an·tangde kakketket, name nirok ge·sing dake kam ka·na susu dake nikaro. Angni gisik an·tangde bini chanchianirangko check dake nigenchimode mo. Dakemina da·oni video-de isan ong·aigen.